Kōrero au ki te Minita Whānau Ora, Minita hoki i ngā take rangatahi ki a Peeni Hēnare i mua tata ake nei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia i pēnei nā, arā, kua hāmenetia tētahi tāne whai muri iho i te taitōkaitanga o ētahi rangatahi i te hōpuni i whakatūria ai e Reipa i te wā o te raumati, āe rānei e tau ana tōna ngākau i a ia nei i tēnei mahi a ngā pirihimana arā, kua hāmenetia e rātou he tangata. Āe, āe, nā runga i te mōhio ko ngā tāngata i rāwekengia e te tangata ki taua hui rā, ko ngā whakaaro nui kei runga i a rātou. Nō reira ko te mahi a te pirihimana me te kōti āianei nā, kia aro ki ngā mahi o tēnei tangata, nō reira, āe, e tau ana te ngākau i tēnei wā, ā taihoa ake nei tātou ka kite mehemea ka hāmenengia e te kōti, kahore raini. Me te mōhio iho e te Minita hei āpōpō whakaokiokihia ai te Minita o mua o Reipa, a Koro Wētere, tērā o ngā tāngata tino rongonui i roto i te ao Māori, i roto i te ao tōrangapū. Ki ō whakaaro, he aha te ōhākī nui ka waiho mai e ia ki a tātou te hunga rangatahi tātou o tēnei whakatupuranga? Āe, ki a au nei e rua. Ko te mea tuatahi, ko te kawe i te reo Māori ki roto i ngā mahi katoa. Kaua ko te kāinga anake, engari e mōhio ana au i tū te minita ki roto i te whare ki te whakautu i ngā pātai ki roto i te reo Māori, nō reira koia rā te tuatahi i mua mai i te mahi whakapākehā me te mahi whakamāori ki roto i te whare, nō reira Ko tērā tērā. Ko te mea tuarua ki a au nei e hoa, ko te toa o Koro, ka mau i a ia i ngā pōtae e rua, ko te ao Māori me te ao porotiki, te ao tōrangapū. Ahakoa ngā whakawhiu o tēnei whare, ka tū tōtika, ka tū motuhake te kaumātua rā ki runga i tana marae me ngā take katoa e pā ana ki tana iwi. Nō reira, koia rā ko te tauira me Ā, ā, me, koia rā te tauira mō, mō tātou o ēnei whakatupuranga, nō reira, ka tangi tonu te ngākau mō te kaumātua kua ngaro atu. Hoki rawa mai ki te ao kikokiko nei me te whānautanga mai o te pēpi a te Pirimia, ko Nev Te Aroha te ingoa. Tēnei ingoa Māori nei e te Minita, he mea nui tēnei mō te māhorahoratanga me te whakarauoratanga o tō tātou reo, arā ko te whakaaro o te Pirimia Kia hoatu ingoa Māori ki tana pēpi? Āe, kua roa rawa wā tāua mātua tūpuna e whawhai ana kia Māori ai te reo Māori ki roto i ngā kāinga, ki roto i ngā wāhi puta noa. Nō reira, ka kite atu i te whakaaro nui a te Pirimia kia tapaina taua ingoa ki runga i tā rāua pēpi e harikoa ana. Ko te wero nui kei mua i a tāua, otirā kei mua i a tātou i tēnei wā, e hoa, me, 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 me whakapakari tonu te reo Māori ki roto i te hāpori, kia tupu mai tēnei pēpi ki roto i te reo Māori, kia mōhio mārika i te ngako o, o, o tana ingoa Māori. Koirā hoki te hiahia o te Pirimia rāua ko tana tāne nera kia, kia kōrero Māori rāua ki tēnei pēpi kia tupu ake ai te pēpi i roto i te ahurea Māori, i roto i te reo Māori, nē rā? Āe, koia rā ko ngā wawata o ngā mātua tūpuna, nō reira ki te kite atu i te Pirimia, arā tētahi uri Pākehā e hiahia ana ki te whakatutuki i taua wawata, e hoa, ko, ko reira au e tautoko atu ana. Ā, me te mōhio iho, ko koe tana kaiako i roto i te whare pāremata e hoa, ko koe kai te āwhina i a ia i roto i tana whai i te reo, nō reira mihi ana ki a koe, ā, i tēnā mahi nui āu. Ā, kei te pīrangi tonu rānei koutou o Ngāpuhi ki te tanu i te whenua o Te Aroha ki Waitangi? Āe, e mōhio ana koe ko te kōrero a te Pirimia ko te ingoa Māori i tapaina ki runga i tana kōtiro, ā, e kapo ake i ngā whakaaro nui o te motu whānui. Nō reira ko tā mātou, ko te whenua rā ki Waitangi, te whenua o te motu whānui, koia rā ko te pito o tēnei motu, o tēnei, o tēnei mea. o tēnei ao nei a Aotearoa, nō reira koia rā tā mātou e hiahia ana, kia whakatōngia te whenua ki runga o Waitangi, tā te mea, ko taua whenua rā, ko te whenua mō te katoa. Tēnā koe i tēnā whakaaro. Nā, hei whakatepe ake e te Minita, he aha kei mua i tō aroaro i tēnei wiki? Mōhio tonu au tangata pukumahi koe, pari ana te ihu i ngā wā katoa i te hiahia o tēnā o tēnā kia tae atu koe ki tēnā hui, Ki tēnā hui, nō reira he aha kei mua i tō aroaro i tēnei wiki? Āe, ko te kaupapa nui a te Taite e tū nei, ā, ka tū ko te pō whakanui i ngā, i ngā rangatahi puta noa i te motu whānui, nō reira, ko tā mātou e karanga atu ana ki ngā toa mai i tēnā pito, i tēnā pito, ka, kia haere mai ki te Whare Pāremata e tū nei, ā, kei konei tātou katoa whakanuia i ngā kaupapa i oti i a rātou, ahakoa te rangatahi o ēnei hunga, ā, kua kite atu i ngā mahi rangatira i oti i a rātou ki roto i ngā tau. Tēnā koe e te Minita e te rangatira Peeni e mihi ana te karere ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki a mātou nō reira nei te mihi nui ki a koe noho ora mai i raro i ngā manaakitanga o te wā. Te tuakana tēnā rā koe.